Helo, enw fi di Celyn, dwi yn 21 mlwydd oed a dwi yn wreiddiol o ardal Dyffryn Conwy. Dwi'n astudio ym Mhrifysgol Caerdydd a dwi yn fy trydydd flwyddyn o feddygaeth yma yng Nghaerdydd. Y prif rheswm nes I ddewis I astudio trwy gyfrwng y Gymraeg ydy I wneud tutorials fi trwy gyfrwng y Gymraeg. Dwi ddim yn rhywun sy'n siarad Gymraeg adra ac felly heb defnydd o'r Gymraeg yn y brifysgol, fyswn I ddim yn defnyddio'r iaith Gymraeg llawer o gwbl. Yn amlwg prif mantais gael yr ysgoloriaeth ydy'r arian ychwanegol. Fel stiwdant mae'r arian yna yn golygu llawer a nes I ddefnyddio'r arian I fynd ar drip I Paris efo ffrindiau fi blwyddyn diwetha. Dwi yn llysgennad meddygaeth eleni ac felly dwi yn postio dipyn ar y cyfryngau cymdeithasol. Felly swn i'n annog unrhyw un I ddilyn ni ar ein cyfryngau cymdeithasol I weld mwy o wybodaeth amdan y coleg a'r gwaith da ni yn wneud. A swn I hefyd yn annog I unrhyw un astudio rhan o gwrs nhw trwy gyfrwng y Gymraeg oherwydd mae'r arian yn wych a mae'n profiad wych.